Ai, as. Thôi bani ne. Thôi ba, noi di sita ke darami ba? Sum thabang mai sum lam mani da. Noi di. Tu. Ade sono thungbi nu pi se, moi gi mani hoi da lai ni. Moi mane aji sidara. Hoi mane. Yam thajadi. Uda koi re tomba, college lo shin khibadagi songbu una khidre. Nene thawchin khiba. Ekoi ni mire moile hore dunani. As, hore to, mai gi thai ni gi karan se. Fare dudi. Una bayam na nungai re. Khoi muk chalu khige ko. Chalu khige ko. Chinglembe. Lao se. Ibi manangje ngamdi ngamba jane. Unadaba su koire. Wari buk sabiramde. Khumbiramde ne. Kaidau khumdoi bai de. Thoibado mangak kanonaraga nangonda hingaido. Nangbu udro haibanida. Nang magi mataudo yengba ngamibiraba. Lembi nang yam henjale. Aina mado pamdre. Kaigino nangna mai maramda jaga su ngangisibo. Ai su nangi namanabini. Nangna afaba nupada lekhibido. Ai su pami. Adu oiraga afaba nupado nanggi hek leminauro. Mai maramda aingonda wamta ngakano. Tanjaida ibe manangse mata ama tawida. Kaino bi madu bulak tri bazala. As ai se thaba mo cha thoka dabani ne tawri se. La edana la. Ini dine nabani ngai dine ke ada wara banu yungune. Yengoi ai se maruki paisa amta thiluge. Yumdane mi ka nam tale hodabane noi changamo so. Hoine. Khara thuna da oko. Hoi, changamo khigene. Suare da oi ba. Mafam di si he. Chikni nungsa na sam sida. Yog do kyang wali jano. Khangde da isu. Wasale dai di. Ware me. Moi khunje hanga su kanam khumdi. Kamai dori jano. Gari ga chen machine da boy. Mathak te ena ko da ung tarak tana. Tarak ni bo nang. Tibiya ba thira. Hangya ba hanga. Fangdra. Numisu tasla ka dore. Ada phama mamdi sida phamu sila. Ngamdre ba. Ngasai dei chat pa da khonga se. Po pa ba kainum tawre ba. Khambai me aje kalini ha. Aduni amada hangoi khumde. Akoi mana nami thawan phate chakhino haibane ba. Adoita nang chinglim gi wakhal da to ke tok tho dei bo. Nupi bo mana yadri. Amada hekta nungsiru ya bro. Kaino ne. As adoisu mai side hin maleba. Asu koina hair su ga bide. Nupi bo hekta hairo ga tarai na kamai yar ka doino. Moi gisu moi apamba loi leni ni adugi wang mada thaba amta toroi bongo. Nangsu khara haibdune aroiba. Giri ta kan jar ka doni. Hera nangsu. Giri taksala karamba nupi na no ine doidu bo. Kangdre de ta adu yordi nang thok tor da. Wa kam ta ngang khinu. Wa na wa bane. Ta. Ada nupi lai ji dang jira. Hangu silawe. Ine kainam ta hangjage ba. Kari oira bano ibungo. Ine swaida khambo yum sibu kai wai oitono. Nangna khamba hangi se kari gino. Thabak amagini. Khambagi maramdo oiragadi aigi yumdo asida leire. Asido ina wari sanarose. Ibungo noi bu kai deino ne. Ine akoi porong patai ni. La. Bima, phamna na phida dom da puthoro. Yari ibungo khombu ko do lokthoro no. Akoi sidini amot pane. Thoiba. Se, sida phamuse. Chinglim bi mani me sidara. Mani, mai mani ni.
ꯑꯣ ꯅꯣꯏꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯅꯩꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯐꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯝꯕꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦꯕꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯗꯣ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ 마가 마마나바 마가 ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ 아니 ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗꯦ ꯇꯝꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯝꯕꯣꯏꯗ ꯆꯪꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯕ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨ ꯏꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯈꯝꯕꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯕꯣꯛꯁꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯣꯁꯤꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯅꯦꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯤꯔꯣ ꯏꯅꯦꯁꯨꯅꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯗ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯅꯦ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯅꯦ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯥ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ 이붕어 너코이 니수네 시대 좀 내려놔 쌍아스 라오 ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯎꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ
Kayno ibema nangna irung hak lujabasida koikaw kawriduna amu. Hoi ibema wa ama tambige tawba. Kay wano haise? Tombo hoido sida leirani. Oh, thoibasuro haise? Hoi, moi pulap. Kaygino moina sida laidusibo? Ho moido sida leibagi mafam thiba. Aduda khudong charoina inena sida leibagi ayaba piraba. Kayno khoinena khalijibo? Aidi onthongna hainaroi dawrida. Masi nupisi masi. Kadai kondo ingonda piro. Ine nga leirpane. Chadobay leire ino senting na ba? Kasu kai de ine. Ado ine ngasi je ini hoida pizza na leirpanina aina dum thongage. Hoi. Ado ine PM to loshaloki. Hoi. Ado ko thongage ko. Hoi. Ibe malembi. Singlembi. Tilaw sanam kai ka se semjalo ko. Ine nakhoi tumna na ba mubak pida kai ka do semjalo ki ko. Hoine. Ado abok to kangkanda laktoino. Watlida masanupi atombi gi manaktane nuaina lekhra male. Sidaga leningdra male da. Pare toro. Lembi, mabani na khalije kaino ba yam henjale. Mi matungdaga inaraga yumsida namdana laisandana. As, aidi yam hainaroi dawrida. Inarakpo iramo he nangsu. Oiramni, moi nupasingje yam hainade sum henjale. Mi kaisu henjandabaduda. Nang adumaina khanda khanjiladi. Prok nathanda chakchawo. Yarese, ngangdana lairanu kokok semo. Ibungo nangdi hinjang thongba yam haina. Hayang wai ne ngangi ni pi oide judi marai ba ontongna phagrani da. Nya koi tokse mo fu bai re keno khangde. Nupi ne amta ya bidi da. Kaido ba ya biru juino. Ta sengna nungsibi bam sange. Kana ba lobagi nungsiba dudi ne kana de ko. Kana wa amta khangbu janate da ma de. Nusibu khatani ma na khangji ne. Ine akhoi tombaje wa yam ngang bane. Ine cha dum sabiro. Hoine. Aseng nungsiba dudi ne kaidong ningda mangoi. Ibungo nang nungsijari ba nupido. Mak soidana yarakan. Kari su khalun. Tapna chawne nangba. Jinglembi. Kaino tapna chaw yadro. Karino nang namong noiduna nang mo haningabo. Lembi, ngasai tombana haikibado tahawbra. Adu kedarage. As, nang sidi migi mi eng na enga kaim khangde. Kaino nangna aduda aduk yam saoriduna. Mi eng na khoida wahai na ineda. Magido haige yauna hairine. As nang sidi khanda khanjali he. Adugi wana teda. Nusiraktaba. Kanano thenga kansida. Ai. Kaino pino siba. Hello, ahenba. Takjarabo. Chare. Kenjang jage. Ngasidi nga thongboin chare. Nga thongabanina fajana katharamani. Ado ngasigi thabansibu yam fajadro. Fajaye. Ado nang karangwa lakadoiro. Kaino, numi kharani di lairakini. Oh, fare. Nang aduda sum nungai lairo ko. Haima. Aibu sida punsi chupagi laigadro.
ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯔ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯈꯟꯕꯟꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯈꯠꯇꯅꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯕ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ. ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯕꯁꯦ. ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐ ꯐꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯅꯒꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯅꯕ. ꯇꯣꯝꯕꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ. ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯏꯊꯟꯗ ꯇꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯣ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯎꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤꯗ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯅꯦ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯇꯣꯝꯕꯥ, ꯅꯪ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯑꯩ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕꯀꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯩꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. 이붕어, 이마 ngасꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯅꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯇꯝꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ, ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯗꯠꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯗꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯁꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯈꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯅꯦ. ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯌꯥꯜꯂꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯣ
ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯆꯥꯃꯔꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯀꯣ. ꯁꯣꯏ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯑꯁ ꯀꯥꯡꯍꯟꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅꯦꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ. ꯃꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯁꯨ ꯀꯤꯍꯟ ꯁꯥꯔꯤ. ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯁꯨ ꯁꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦ. ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ.